Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon, o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anumang pangyayari sa buhay. Mga Asoy ni Conching, a short story video. Madi Rosing, pakadi anay, may-ada ak didi mga linuto, mapalit ka? Uy, Madi Conching, ano nga hangin nga nagbaligya ka hin sura? Ay, Arias, kay nakahurang ako nga card, kada semana it hulog hini. Ano man, makakahulog ka hiton kada semana? Ano iton kahuna akon, Madi, budlot? Ay, Arias, kon mapalit, mapalit, ay, damo nga medida. Kitaa daw kita nga mga linuto. Iya, Madi Rosing, kitaa adi, kitaa, marasa adi, marasa. Mag-upay ito mga kalinuto, mga imported ito, magrasa. Tilawi, tilawi. Ano it, Madi Conching, kanan usa ka pundok man la an imo ginluto? Hagit, Madi Rosing, maluya yana it isda, limitado. Mapaog, kanan 30 la ada nga isda an ginpalit ha merkado, di ka malugi. Ay, ari nga sa dida. Madi Conching, diri ka makakaabot it imo ginhunahunaan, kung magaduduha-duha la it im putahe nga lulutoon. Ano man, Rosing, nga gahatag kon hain? Hindi, kay kitaon ko ta imo ginluto nga paksiw. Baa daw, Conching, it nga imo ginluto nga paksiw nga muong kay dadamo man ta it sabaw. Ay, ari nga sa kay magpakisabaw ta kuan, customer, na-request hira hin sabaw. Aw, kuan kay pampahawhaw nga mahigo. Pag ikaw ruli daw, Madi Rosing, kun baga pagbibinuyagan mo la tak tinda. Kadi, pakuha la anay ako hin kanan 10 nga paksiw. Mapaog ka, Rosing. Ti utang ka la ngay-an, andam pa it im paati. Niya, papakadtuon ko niyan hi Carling ha iyo, ha, papasukton ko niyan nga kulop. Iglista la anay tak kuha imo nga kuan, ha, 10, kay Ate Pir, naglulugit pa la. Mapaog ka, adi waray pa ngani benta kanina pa kan alas 9. Adi lugi na kini. Kay pagsira na la, hain ngani tinda nga waray utang. Agi, natuod ka man. Pagkapila anay, pagtanggal hit